antara anak pulang dulu. Yalah mama serta sana dalam panjang kalagi ko itu kita lolek ko panjang sakit itu bari baca kadang itu bari buat kita na yang patas dia lai kadangnya daperi PIB bana peri Imam Botak meminta lagu ke Bujang Marantau Rp30.000 bahasa bah kadangnya rumah makan balehoi baik itu juga ke lagu Tanjung Balik kajaknya buku menitiame kadangnya Rewa, Tuan, pasaba, Pak mandi di pencoran namanya dulu gitu dulu kan. Masih di pembajaan kalagunan Niko dari Dakoje Pak Made Namor Kaniko juga sehingga jalan tolong nanya boleh gak senang dia jarang-jarang basuh sulit-sulit katamu terang boleh bawa damur di jam Batur Dakoje udah ketinggalan udah amor udah malin kan itu juga udah malin lai kemarin oi coba gojek oi sairi ayo oi kapak jorong batanya kini lai go ado di sikoi nan marando pulang lagi
aso ay telingo da jambang menanga pantun si bule sabantako atau long ulang pantun balik Cici enjoy ya selamat ibu Pak Biri. Ai beda jambang lainnya datang lah lamu banda indah basuh biarlah bantah nggak usah asa saling lebar ujung bertambah jauh karang tawe Oi nana minta kalagiko dialah kami oi mandendam nambe tabati oi tabarito imbana nasamo oi ditaguakan Masih diperpanjang kalagu ko dari Pamai Bana Batanyo kabule bat bule nan nama ng katuju ni bule mulai ng titik ng gadam ng tuwo atau nanudo tolong bule tujuan. Masih diperpanjang kalagu ko dari Daipi Bana Mila na iya sesudah ko bawa Daipi di Jampantun. oi depa jorang dengan lagi ini oi nana bagurang dia selaju asanya sangkat lai oi kabarisi gareja cele dipikir juga Oh, tidak Pak Jorong na batanyo sa bata ko daw Cici tapi damai Bana. Tolong babalian pantun Cici sa bata ko di. oi nan mabana oi udamai biar enai naman denanyo asanyo sangka dama ilai barisi gareja cele dipikir juga oi marantau kedai Kalau nak tahu Cici nama nanda mai ko cari sajalah penonton na banyak ko cie nama topi aji putihnya topi putih topi aji tu nanda mai. oi nan bakanda kan lai bulia biarlah denai oi mandenanyo oi nan godu dama bawah tangkaran dia oi elo oi dimpoyo Oh, sabata na yakin. Oh, mancalia bamai manai asimi nan si bule ko agak tintu bantu ati rakyat tanam denyo. Itu pesan dari anak Yaki. Ya selamat ibu Datuk Raja Ali. Semoga dalam terduduk Tuan. Tanga kanabana dia permai dahulu indah sarupoiko dia alah tanpa kapan ganti sayang ajorenai bakurang saja Oh, kalau baitu kata si Mila, pasabala Mila Lumila. Itu pesan dari Bamai Bana. Ya selamat ibu dari Nora. dia bamai cibola dagang ada repi baitu pulo ialah kini denai basaba untuk moisua katangan ambo Oh, sebentar. Abang Mai juga
kalau mama iko jadi nak percaya lah sebab orangnya playboy kala inyak na iyo iko na iyo lo orang Solo na iyo orang kayu tanam nak dia lo itu pesan dari anak joki wana labih rancak daan bridile orangnya poloy itu pesan dari anak joki dasar di mama iko orangnya playboy siya selalu di bawah denjing Itulah bapak serta sana dia lah panjang kalau iko dia lah dua batas kita nanya dia soci dulu jangan bertempuan lagu kita bari kadaknya Datuk Indo Barajo meminta lagu kaki citu seiring jo lagu kincitu kadaknya batas eksekutif Rp50.000 kadaknya ada kojek tadi kan seiring jo lagu dah kojek batas Rp50.000 jo Datuk Indo Barajo kaki citu pasabah kadak nanalu rumah makan belehoi begitu juga kadak rada kuat kadak rewa uan begitu pulau kita bari dulu kadak dah kojek dan jo Datuk Indo Barajo kaki citu Ya, selamat ibu Dabeng Jakarta. Ya, selamat ibu rombongan gantiang dari jaga kawan semoga dalam kedua. Ya, kepada tuan rumah tolong diasiangan bangku untuk orang tua guru kita bawa kawan kita duduk ke dalam rombongan gantiang. Masih diperpanjang kalau di situ 50 kan? Maria.
langsung diperpanjang dari kawan-kawan daman dari Gontiang Arif Baitu Bulo nyo ketuanya Bang Arif Banago semalam go rombongan Gantiang bawa kawan-kawan itu bawa kawan-kawan dari Gantiang di Pantun itu pesan dari anak joki bana yang dalam panjang lagi ko dan lagu gitu banyak semalam gini kita lagi sakit surang kita kak naik dulu kena rumah makan Balehoi darajat mana kau orangnya kok ada patah-patah selero tangguang datang saja ke rumah makan Balehoi jalan lintas bulu kasok Pilubang bisa COD meminta lagu kacang kabiang dulu darajat mana kau orangnya tolong bawa darajat di jambatan bisa COD.
anak Yoki. Ko dari da amride bana ko. Papasan juga boleh ke? Bapasan cie ka nan babu piranggo bule. Udah boleh ke untuk aku apa? Ko da amride ko cici nyoi ko orang tongku ko da cici. Jangan sampai kau agak pelimpan deh menjual. Jangan sampai orang limane ko. Itu pesan dari anak joki bana. Tolong nanya anak joki bule cie gas nabu da amride. Pesan dari da amride. Oh, anak Yoki. Dah boleh apa nak? Kalau ada amride ko, tolong bawa ke belakang badia. Anak Yoki, nak tentu ka dikecek ni anak Yoki dah. Dah boleh ke kalau kau sawahnya yo nak basi ke? Oh cici, kalau nak nanda amride ko ya ada keleman. Kalau ke sawah ya nak berasi ya. Tak berasi, tak basi. Indah basi, indah basi, indah basi ya. Sawah kodang tak basi pak lor nak. Oh, kau sawah gadang nak ada asia apa gunanya itu pesan dari anak Yoki. Tolong nan sawah gadang naik balik. Aku dah sawah kodang ni. Oh, kau Pak Beng? Kau dari Pak Beng mana pribadi kau? Batanyo ke Milan. Batanyo da Beng Kamila ste. Masalah masih nek lupa. Siya na mo na rancak kami kan. Oh, sia na rancak kami ko namo ko buat pirang awak putih. Aku salam na jambang na. Ko salam dari da Jambang dan di bawah da Beng. Iyo mani gola ano na bukirang ay. Yo mani galaknya bule kampung go nampak dia da Jambang. Tolong boleh naik balik pesan dari da Jambang. Pesan da am tadi le tekan aja. Kali paham sebab nanda amride ko kasawahnya nak do barasi basi do malahan kok sawah gadang kan itu kan itu pesan dari Nanda Yoki. Kalau ada kojek, kalau benar-benar nggak soali, kok tagak telinga kok. Oh, dah Jambang bana. Oh, bapasan ka cici enjoy ka bule biaro ko. Kiro-kiro 8 tahun di inyo pasan dari dah Jambang bana. Tolong cici naik balik. Oh, maju dah Beng. Kato bayar kayong masambog dari. Kato berjawab kayong masabui dari Dabeng jodoh Jambang. Ko po sa jambang nga. Kok pesan dah Jambang na di bawah dia anak joki Dabeng bana. Di cici le ampe tahun dia ada jambang. Limu puaso ampe rayo. Oh, nak tahu bana cici-cici lay ampe tahun dek marando. Kalau dah Jambang ampe puasonyo lah 5 rayo sampai kini lalu teh jam 7 baru. Pesan dari Dabeng bana. Tolong boleh biar oleh Bye.
Yun. Bapasan juga dah jambang Pak En. Bapasan seketik kada jambang dari anak joki. Si boleh ke bukan liik sawah ke Pak En. Nan si bule ko lena tahu dah jambang, ko bukan liik sawahnya ko dah jambang. Ayu sawah pun nak nyimpan Pak En. Ayah sawah mana nak menyimpan dah jambang. Itu pesan dari anak joki. Sawahnya nak liik dah. Cuma dek bocor pematangan dak berayi sawah tu dah. Itu pesan dari anak joki pada. Tolong naik balik cici enjoy. Oh, anak joki. Ini sawah tu sore ikut Pak En dia masih nak betul nak jambang. Ada mana kuil dia. Oh, pesan dari anak joki. Kalau ke sawah sagadang ikut, raso-raso dak katalog de jambang mamang gua. Mungkin baga-baga bayi di pematang saja ya. Pesan dari anak joki. Tolong cici naik balik. Ba kilo-kilo cici. Aku Bang Arif le ya. Aku Bang Arif mana gua? Aku tu suntik Pak En nak. Kau nak tahu mana cici kau mila bagai iko dari kau tukang suntik kau tukang IP cerita bak cek Pak B. Mentari Pak En. Komentari kau cukui kau. Tak ada sawah nak ke dapur. Ada ndak sawah dak kat apa kan iyo. Tak bau jo apa dia nak joki. Kau Bang Arif suntik tu. Oh, Aku pesan dah jambang nak ke. kau pesan dari Dajambang kata Bajawi kau yang pesawit dari Dajambang. Dia jambang dari nang kecil sampai nang odang lalu dia. Oh, kalau nak tahu cici enjoy bahan Dajambang kau makan tangannya mulai dari nang ketik sawah sampai nang gadang dak doni dak kataluk di nyorok. Itu pesan dari Dajambang bana. Itu tu. Nah, itu. Ikut. Ah. Oh, anak joki. Daman yang ngecik dia masih nak tunduk de jambang. Daman lah mengecek jo kada Jambang raso dak kataluk dari Jambang. Kau tak Arif le tang apa ka. Oh, kalau nan mudo yo dari ko dak do, tu dia kui dia daman tu. Pangku dia ketik Pak En nak. Apa kue yo keteknya cici? Koncang coci. Tapi coce pangkue ko cuma masih baca buatan Jepang tu je pangkue dari ko. Atau long bapak jarang ketik. Tapi bawa Pak Jorong di Jambantun bukan Bang Arif. Pak Jorong gantian. Itu pesan dari anak joki. Oh, dabeng. Kata Bajawi ke yang masam. Kato bajawe kayong masambui dari dabeng banana di bawah. Dari bre. Ko dari ko nak tahu mana? Inyo yo kakak. Inyo ganteng, iyo gagah, iyo cukik, inyo kan suntik, iyo pulo. Tapi pangku pasangkutnya dari kiri ini kumbang. Tapi nang pangku ko ndak mau faat na ninyo do. Aco basangkui ini anan nang tangkay itu ada di kiri ada di kumbang do. Itu pesan dari dabeng banana tahu apa ko dari ko. Tolong cici. Gimana badan tak kayu besar
Tahu si cici gari baru apa nak? Kalau nak tahu mana cici coba abang Arif ko. Dalam baunya kemuku dia ada cici. Di Tolong baunya kamu kode cici ko ditaloknya salam dia cici. Tapi elok bang Arif ko mah bau suntik ko. Tahu sih? Nih apa dia? Yalah mama serta sana dalam panjang kalau biko dia begitu banyak sapak termasuk itu agia sakit sugurang sakit bari baca cah gadang bari buat kita naik 40 patas eksekutif 50.000 rupiah kalagu Pada ibu aku. kagu gua manitial ming kandaknya darewa uan bana nambah kandak kagu gua manitial ming bahasa bahasa kadang nalung di kandang itu banyak bak mandi di pencuran nama dulu kita dulu kan langsung dipapanjang ke lagu gugak manitiame iko lagu Datuk Patih Bana ko tolong layo adu jok pantun ke lagu naniko Datuk Patih Bila
Siapa yang cici? nan bapane masih di papanjang Karaguriko dari anak joki Patanyo ke cici cici. Daman anak joki menampaknya muak di pipi cici MJ antanya muak antah cilale antah jirawe. Tolong jawab cici. Kok lain dapat minta kabuliah kok ionya muak izinkan daman anak joki untuk menakut pipi MJ. Pesan dari ada Kijoho Bana tolong bau dasimai dujang pantun beti pesan dari Deki Jowo. Naik cici enjoy dulu. Sebentar. Dato majawe gayong pasangwi iko modeko gak lain daman nampak arago ko mencece gagara daman nak joki pa. Daman kilo na ada bersuapuk ini dari pudok putih bagai kalau dapeng lah kue. Kalau daman anak joki mungkin sekali ko menceliak bule kampung nan cici enjoy biaru ko. Kalau nan dapeng jo dajambang ko lacok ko menceliak di pudok putih. Ayo jangan dia bawa ile. Jangan mabana, jangan kita tepuk bagai nak buang. Barusan je dapeng. Di bawah kalau gua ada dapeng. Kalau lagu Niko indak tabawa kasetnya dek dak cici aja. Sebab orang boleh kok tangan di atas saja kasih pun abel tu. Pasan dari anak joki, ko indak dapat je lagu iko manjawi je cici jadi je ko indak balagu bapantun je lagu iko. Lagi bila dulu agak sana bau dah si mei dujung pantun sudah tu jawi de cici weko. Si antara agak de cici saja pokok jawi.
masih dipapanjang na pertamo dari dapon bana dapan kalipah batanyo ka bakit cici enjoy buli rang biaro ko lah masuk Islam dia itu pesan dari dapon yang kedua pesan dari dajambang iyo mada na joki ko ye dak boleh tanyo na batanyo jule dak usah ni jawe cici enjoy itu pesan dari dajambang begitu gulo kandak dari Datuk Rajuali tolong naik sana bulai mila masuk ayo telingo Datuk Rajuali naik patut mila tadi balik nila kato bajawe gayong masambui dari anak joki kalau nan daman ko tak tahu dah jambang itu kerabiannya agak gigih agak mato ayo pulo itu pesan dari anak joki Mas Bapak, Mas Bapak. Dajo dulu. Masih diperpanjang kalau iko lain masih bunyi ibawan dedek mila pesan dari papayu atau long sali yang pulau di bangku serak papayu di Jok Batu. Sementara pesan dari Rang Dimuko da Amride Datuk Merajo Ibu kami menjadi pakades semalam gini bagurau di galanggang awak lah terpijak ke Kisarawa sama gitu ngenelik semalam gini nanti itu iyo bulu cukup 2 hari pakades gini tapi ja iyo tentu iyo sebab gak langgan duit sama denda itu pesan dari anak joki. Tolong pesan anak joki tadi tolonglah janji jawi iyo kalau ada jambang tadi jo dapeng iyo lah tahu bah ada cici enjoy kalau nan daman anak joki iyo sekali kau suruh baru tolong jawi lay mulia anak joki menapuak pipi jirawi atau nyamuk atau cilane itu pesan dari anak joki. Kata bajawe gayong pasangwi dari Pak Kades. Gak usah dikatakan aja orang gadi. Iko lah adona naraca dari orang gadi. Iko sama langko pesan. Iko perintang sama lagi ini dulu. Itu pesan dari Pak Kades mana. Pemulai adalah
Masih di pepanjang kalagwiko layu manari jong pantun bamai di papayu komila itu pasir pasan dari dajan ya pasan loka dasion ngale sate baitu jauh bira pada menengah telimu bisa sumbang jebak sumbang ini tanah musiko oi kau dari pegunungan tiang mana ketik nindak disabit namo gadang nindak dibuat gala ragat tiang sadonyo pemuda tiang pria-pria gateng betua arif ketuanya ratu bak pedi mudo dato gak apa masak kok Pak Jorong mana ketua bukan Bang Arif loh kok Pak Jorong tukang iritnya semalam gini tolong sabu ide Pak Jorong kita banyak semalam gini sabu Pak Jorong gantian tolong layan papayu Joko Mai di Jompantung itu pesan dari Dajan. Sesudah itu kita ketahuan kau pada banyak dan aku itu banyak semalam kau. Papayu je bang main di sana. Permisi sabata. Kau dari papayu nani kau dari Dajan. Salam dari papayu nani sampai. Papayu